Allah sób kessú gorí fare de. Allar zate pake ziyañta gorí fare, Allar zate pake mari fare, Allar zate pake araimma banai fare, Allar zate pake biyaraimma banai fare, fare né? Allar zate pake tuangor banai fare, dóni banai fare, silpopoti banai fare. Allar zate pake boro boro dóni ólore endilla bikká kuziya fokir ó banai fare. ہر کہ را خواہی تو عزت می‌دہی، ہر کہ را خواہی تو ذلت می‌دہی. Allattú sób kessú power, takot asé de íba hon na? Allah. Hé Allar zate pake beggún gorí fare de óile, zibáye ocántit félai fare, íbar dorbaror mazé hañdi hañdi hoilé abar hé Allah Rabbul Alamine cánti ó dan gorí faribo né no faribo? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم. Ehón eklasor sóhit tinbar durud córif fori. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سلام اس پر کہ جس نے بے کسوں کی دستگیری کی۔ سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی۔ سلام اس پر کہ جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا۔ سلام اس پر کہ ٹوٹا بوریا جس کا بچھونا تھا۔ سلام اس پر کہ جس نے سچ کے خاطر دکھ اٹھاتا تھا۔ سلام اس پر جو بہو کہرے کے اوروں کو کھلاتا تھا۔ سلام اس پر کہ جس نے خون کے پیاسوں کو گواہی دی۔ سلام اس پر کہ جس نے گالیاں سن کر دہائی دی۔ سلام اس پر کہ جس نے فضل کے موتی بکھیرے ہیں۔ سلام اس پر بروں کو جس نے فرمایا کہ میرے ہیں۔ سلام اس پر کہ جس نے دشمنوں کو حیاتِ جاوداں دے دی۔ سلام اس پر کہ دشمن کو حیاتِ جاوداں دے دی۔ سلام اس پر ابو سفیان کو جس نے امان دے دی۔ سلام اس پر کہ جس کا ذکر ہے سارے صحائف میں۔ سلام اس پر ہوا مجروح ہے جو بازار طائف میں۔ سلام اس پر وطن کے لوگ جس کو تنگ کرتے تھے۔ سلام اس پر کہ گھر والے بھی جس سے جنگ کرتے تھے۔ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔ Muazzaz hazirin, muhtaram ulamaye din, murubbi hozorot ól, zubok báiyain ól, bicéc gorí fordar arále asón de izzotor maa boinain ól. Alhamdulillah, beca beci suneheri mouka, beci báiggoitta thaim. Aziya añára nizor bolokor bútore táiyaró honó doronor musáfiri goron sára, honó doronor foicá hori hóros goron sára, honó doronor hoctho goron sára, e Robbul Alaminor fobitro Kuran Córifor hotá de fúnibar mouka óiye. Imamul Ambiya jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor hádis córifor hotá fúnibar ekkán bebosta óiye. Yián Allar zate pakor kuthi kuthi cúkuriya, beggún hoó alhamdulillah. Allahu tabaraka wa taala ye añára zedún foijjonto maikor awaz fúnidde furuc fuain ól así, ate hañsé beggúnore mahfilor moidde ufostit óibolla, házir óibolla Allar zate pake toufik dan gorouk, Allahumma amin. Añí onorar sámne duwá tinnwá aní Kurane Korimor ayate korima telawot goijjí, baçi baçi. Ar Imamul Ambiya jonabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ret balur moto gona no zade hédun hádis córif ólor bútotti duwá uggwá hádis córif onorar sámne pec goijjí. Incállah, summa incállah, Allar zate pakor toufik zodi cámile hal ói, onorá zodi tawajju sohokare fúno, e ayate Kuraniya ebong ahadise nobowiya gunore sámne rakí, beci no, 1 gonta anik thaim eriya, e nirdharito thaimor bútore onoráttu bidai loiyum buli acá, onoráttun e hotár dua sair, Allah hoinnar ontorottun e dóronor hotá ókkol bair gorouk, ze hotá hoónor fore Allah hoiya ebong fúnoiya ze hono tabkar, ze hono cínir musolmanor morot fuaindólla, maiya fuaindólla nejator zoriya bane fán gorí kobul formailouk. Beggúnor agottú sorboprotom ek nomboror hotá, añára zará wazot aiccí ba aiyír ba fúnir, beggúne age dilor bútore ekkán ekhlas buli hoóde jinis sánore toiyar gorí, ekhlasor sáñte fúniyum, ekhlasor sáñte aiccúm. Keén hoó? Ekhlasor sáñte mani manibar niyote, Allare razi goríbar niyote. Fariyum de no, incállah? Ekhlas hoóde yián beci boro jinis, yián dahá no zade jinis. Ekhlasor sóhit zodi ekdom súñço súñço amol gorí lodda, Allaye beci boro boro ajor ól dan goríbo. Imamul Ambiya jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nizor sahabaye keram rodiyallahu taala anhum ajmain ólor bútotti Hozrote Muazore খেতাব goríyore formar, "يا معاذ أخلص دينك." E Muaz, dórmor ham zettóran goríbe, tórán ekhlasor sáñte goris. "يكفيك العمل القليل." Bec goríbar héddur proyozon dorhar no óibo. Olfo gorí goille zodi ekhlasor sóhit goros de óile, Allar dorbaror moidde nejator zoriya bonibálla buli zotesto óibo, kafi óibo. Keén hoó? Hétolla ekhlasor sáñte fúniyum, fariyum né, incállah? Ére kessú nasta faní no dile no doggói. Hoinnawa embor bedicá bezuit manúic óiliyo goi, mogor Allah taala beggúnore kúb beci tawajju sohokare fúniyaró, buzíyaró amol goríbálla buli toufik dan gorouk, Allahumma amin. Kuran Córifor ayat to duwá sairgwá aní ki ki fori félailam hoó zane, ziba ziba zehénot aiccé eriya. Moulovidattú fusár goillám de ki hoitám, hoóde no, ene hoó, gamikká, círamikká gorí, ziba, zikká gorí ikká. Añí círamikká gorí fori félai dibo. Te hísafe añára zettór maze beggún Islamor imanor kolima foijjí de manúic, añára imanor kolima foijjí né? Imanor kolima, لا إله إلا الله محمد رسول الله. Beggúne ibá foijjí de no né? Ibár maáni yó zani de no né? Zodi honikka maáni no zaniyóre foijjé de óile ibá musolman no óibo, ibá imandar no óibo, maáni zana foribo. Hotá buzí faijjó né? Híndilla imandar manúic ólore, iman ainné de manúic ólore Allar zate pake dhak marer, يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. Ó imandar manúic ól zará asó, onora beci beci goríyore Allar zate pakor zikir goró. Allar zate pakor zikir, ibá beci boro hátiyar. Zikir loiyóre beggún gorí fare. Añárar Hujjotul Islam Hozrot Moulana Kasem Nanotobí rohmatullahi alai, zibá Diyobon modorasare bena goijjé, buzí faijjó né? Hítara Ingraz loiyóre mukabela goijjé de somot dóra háiye bóle. Te fusár gorédde Ingraz óle, tuáñra de añárar sorhar loiyóre mukabela gorór, al atiyar hou, sek goijjé de al atiyar kessú nái. Fezor tezor maze kessú nái diri. Tuáñra ki loi mukabela goittó tíyaiyó de? Fokettú bóle tosbih sára bair gorí de, añárar al atiyar ibá ya. Ibá loiyóre mukabela gorí de. Hotá buzí faijjó né? Zikir boro jinis. Etolla Allar zate pakor beci beci zikir goríbolla Allah beggúnore toufik nosib formok. Hozrote Musa alaihissalatu wassalame Allar dorbaror maze dorhasta gorédde, "Ó Allah, emon ekta zikir añáre cíkai do sai, ze zikir gán añí bade duniyar bukor uore ar honikka no goré, cúdu matro añí goríyum de, tor zikir, héilla gán añáre zikir cíkai de sai." Allah hoódde, "Ó Musa, tui la ilaha illallah ibá hoó." Musa alaihissalam hoódde, "Ibá niki tore cíkai dibo de, añí agolóti zani. Ibá de sóbabik, sókkol maincé foré de ibá. Éilla hoóidde no, honikka no zane, cúdu añí zani de éilla gán añáre boro zikir cíkai de hoóidde." Hotá buzí faron né re bái? Allah formadde, "Ó Musa, ya, ibá hottór dami zikir tui hoi no faros né? Sát tobka asman ebong sát tobka zomin beggúnore dola gorí aró zodi faldar ek dhákottú rakí dile, e la ilaha illallah ibáre zodi faldar arek dhákottú lagái do de óile, tarfore yó la ilaha illallahর wozon sát tobka asman ar de zomin beggúnottú aró beci wozoni óibo." Subhanallah. Etolla beci beci zikir goríyum, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Añí sinna binna tin tosbih ada goró né? Tin tosbih hoóde wa, la ilaha illallah 100 bar asé. Keén hoó? La ilaha illallah ibáre beci beci foriba. Ekkán hotá hoilam diriya, zikir. Yar agottú huzure hoiyé de, ehón hoiyé de, ere kolobor zongor dara saf gora fore, kolob bála táile beggún bála táke de. Allahu Rabbul Alamine duniyar nizam salaibolla buliyóre, zendilla niki fottí dolor maze, fottí fatir maze uggwá uggwá sáf banaiye, asé né? Bangladecor maze uggwá beggúnor uttú fordhan montri hoóde sáf sino né? No mato ká? Fottí decor maze uggwá uggwá raza asé né naki nai? Héndilla ek ek dolor maze zedún dol asé, fottí dolor maze uggwá uggwá sáf asé. Allar zate pake ere ze córiror maze zedún gar hissá ókkol diye, soke saibólla, hane fúnibolla, nake fúnibolla, zibbale matibolla, áte dóribolla, thénge háñçibolla, keén hoó, gale háibolla, date sabaibolla, zedún córilor ongo ókkol, hissá ókkol asé, héçe bútore beggúnottún aró boro ibá fordhan montri uggwá asé, ibá honnán? Kolob. Híba zette durbol ói zaiboi, híbattú zette cókti homi zaiboi goi. Hé, razattú zettór maze cókti homi zagói, razar matati óle, razar fit baito sa, razar hotá no mane, bagi fati beci niyóle. Óine? E háiye córilor maze kolob yián zettór maze fordhan montrir moto, beggúnottún aró boro yián hissá, yiáne beggúnor hókumot gore, hókumot gore né? Yián to gori utora, hone hoiye de utaito tuáñre. No mato ká? Kolobe hoódde yián to átore lar, lar cúru di. Kolobe arailo diya. Keén hoó? Kolobe tuáñre araibo. Yián masik goi sáte gori mati, hon mati hoiye. Kolobe hoódde yián ibá fordhan montri. Híba yián araibo de beggúnor fottí, córilor fottí hissare. Híbattú zettór maze bol homi zaiboi, hettór maze córilor oinno hissá ibár hotá ar gom gori mainto no saibo. Hotá buzí faijjó né, hotá né? Hétolla ei kolob ibáre cókticali ola banaibolla Allar zikir lagibo. Allar zikir zette homi zaiboi, córilor ziyán niki fordhan montrir moto boro hissá asé, yiánottú bol homi zaiboi, yiáne tuáñre araiyare azan dile boiçáttú tuli mosjidor maze anibar hókumot gori no faribo. Kolobottú fordhan montrittú bol nai de, bogaboti goitte no mainno, hoódde kiyá? Bol homi giyói, Allar zikir nai de tolla sóore dóri giyé goi, kolob zette cókticali ola no, kolobor maze zette durbolota aiyé goi, kolobe ei manúcor córiror uore ar hókumot gori no fare. Etolla zikir zette beci beci goríyom, ei kolob yián cókticali ola bonibo. Keén hoó? Kolobe hettór maze ze hono hotá dormor sombonde tuáñre araile tuáñttún mana foribo, mana faibo kolobe. Hé, noóile tuáñttú cánti no aibo. Hétolla kolobore fobitro raibolla, fak raibolla, Allar zate pake beggúnore toufik nosib formok. Fariyum né? E imanor kolma la ilaha illallah beci beci foriyum. Allar zator uore añára iman ainnum. Allar nobir uore iman anim de, Allare dekí né? Allah no dekí, mogor Allaye ere zedún jinis asé, fottí jinisor maze bóle Allah asé. Allar aref ókkole formadde, برگ درختان سبز در نظر هوشیار، برگ درختان سبز در نظر هوشیار، هر ورق دفتریست معرفت کردگار. Zedún gasór fata uta somosto jinis asé, beggúnor maze Allar zate pakor forisoy asé. Keén hoó? Uggúa uggúa fata, uggúa uggúa Allare sinonor kitab hoódde. Ene? Andikká Húdar uore biccác goríle toi dam asé de iman bil gaibor etebar asé, deikká imanor ki nai, etebar nai. Hotá buzí faijjó né? Harun Rashid bádcáre bóle, Harun Rashid bádcár bou Zobeda Hátun hoó de uá, Hítara dunizon bóle ebbar asóror for uikká sagoror hañsa uzu beraitó niyóille. Hotá buzón né? Bahlul bóli hoiyóre uggúa hé zomanar maze mojuzub aiccé. Mojuzub, mojuzub mani tara tái tái obosta bedec ói zagói, añár foir mol sáb rahmatullah tara duri diya. Mojuzub. Ki ki fola hoó inore. Ek zagar maze sagoror hañsar maze boiyóre bóle balu loliyóre gór banar. Burir gór banade théngola di, ottú balu hodún zaba diyóre sibi sibi. Théngan hotám bade niyala felaile eçe hodún fon no. Namatuwa. Endilla balur gór hodún banar. Harun Rashid badcá loiyóre Zobeda Hatun loi zaibar somot de badcá fusár goredde. Hotá buzón né? Fore salam diye. Salam diyére ar Bahlul mojuzube salamor juab diye. Tó fusár goredde, Bahlul, one eçe ki goródde? Hóde añí hodún eçe gór bañdidde. Hóde gór ín kiyólla? Hóde ín besibólla. Hóde ín kiyólla? Ittín cót balur gór. Óde ze honi kiyóntu ekkán gór kinibi, manúic íbare Allar zate pake jonnotor maze ekkán bilding dan goribo. Mojuzube hóde. Harun Rashid hóde ki dor? Hóde ek beci no, ekkán 1 dinar. Cúnar thiañ uggúa diya foribo de. Ibá ki goredde? Engori kiyá boiccó, tuñí leffaçi boiyó na? Hotá buzí faron né? Badcá hóde fagolar, fagolar hotá eri. Gór ekkán ettiya balu dola uggúa, yián hono honikka nizai no faribo. Ziyót bainde yót tái zaibo, ettiya di yián kinibo, jonnotot zaibo, fola hotá eri. En hoi badcá agottú no nuwa, badcá age giyóre bouwe, fisottú fisottú bou aiyér de, bouwe fusár goijjé salam diyóre. Bahlul Mojuzub sáb, one eçe ki gorór? Hóde añí hodún eçe gór bañdidde, besibólla. Hóde ki dor? Hóde ekkán 1 dinar. Tui kiniyóre keén goittám? Hóde ze honi kiyóntu ekkán gór kiniba, Allar zate pake jonnotor maze ekkán bilding dan goribo. Bouwe dinar uggúa di gór ekkán ento kini loiyé. Zamai giyói agottú. Hotá buzí faijjó né hozane? Ratiya góror maze zaiyóre zettót maze cami istiri dunizon aram gorir. Hozorot Harun Rashid badcá híbaye cópnor maze dekér de hondilla, Allar zate pake kiyamotor math kaim goijjé, eçe jonnotor bilding ól dekér, eçe ekkanor maze dekér de jonnotor bilding yián Harun Rashid badcár bou Zobeda Hatunor bilding yián. Dorozar maze, geidor maze sainbord di. Ela Harun Rashid badcá goil de sar. Héçe dorowan asé. Ei, héçe za. Hóde yián añár bouwor bilding. Bouwor bildingor maze bou zai faribo de, tuñí zai no fariba, zar bildingot te zai fare de. Hotá buzí faijjó né hozane? Yián tuáñlla zaibar onumoti nai, cópnot dekér de hone badcá Harun Rashidi. Bouwe de hone hoi no fare. Ela gomottu uiththé de hóde mariba hailla, óde itar kata kinil de faiyé de no niya, aijja hóde añí ekkata kiniyum. En hoire tar foddin asóror fore abar guitto giyé de re. Bahlulore tuai no farar. Guitte, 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 bout dure foijjonto guriyóre lot faiyé ar. Hotá buzón né? Lot faiyé. Óde, óde gór banar wa. Assalamu alaikum, Bahlul, keén goródde? Hóde gór banaidde. Toi, ín kiyólla? Óde entu ze honikka gór ekkán kinibo, Allar zate pake jonnotor maze ekkán bilding dan goribo. Hóde ki dor? Hóde ekkán 1000 dinar. Ho dinar? Hóde gotá hailla 1 dinar accíl, aijja 1000 giyé goi. Hóde haillar gún de andehá, aijja de dekí aiccó. Andehá imanor etebar asé de, deikká imanor etebar nai. Etolla tuáñttú loito mone hoilé aijjar gán 1000 dinar diya foribo. Hotá buzí faijjó né? Eé, te tolla andeikká húdar uore añárattún biccác gorá foribo. Allah sób kessú gorí fare de. Allar zate pake ziyañta gorí fare, Allar zate pake mari fare, Allar zate pake araimma banai fare, Allar zate pake biyaraimma banai fare. Fare né? Allar zate pake tuáñgor banai fare, dóni banai fare, cílfopoti banai fare. Allar zate pake boro boro dóni ólore endilla bikká kuziya fokir ó banai fare. ہر کہ راہ تو عزت می‌دهی، ہر کہ راہ ہی تو ذلت می دئی۔ Allattú sób kessú pawar, takot asé de íba hon na? Allah. Hé Allar zate pake beggún gorí fare de óile, zibáye ocántit félai fare, íbar dorbaror mazé hañdi hañdi hoilé abar hé Allah Rabbul Alamine cánti yó dan gorí faribo né no faribo? Hozorote Musa alaihissalamottu bóle Hakim Aflatune fusár gorér. Ó, hóde, añáttu ekkán hotá fusár goittó mone hoór. Ki? Hóde asmannánore zodi silhanda banaile, asmannánore ki banaile? Silhanda sino né? E zomanar fuainde no sinibo. Eé, tir mare de uá. Toi duniyair maze zedún niki gas gusól ókkol asé, ín beggúnore zodi ki nam hoó tiror hóñla banaile, tir mariya zodi Allah óile, manúicore tir marile, asmannánore silhanda banaibo, gas gusól ar duniyait zedún asé beggúnore ki banaibo? Tiror, tir maribo de hone? Héndilla Allaye tir maribo de duniyar gas gusól beggún loi, asmannánore kaman banai, ettór maze Allar tir gaar maze no foribólla bebosta ki hoó zai? Eé? Hozorote Musa alaihissalam formadde, Allar zate pake tir maroinna óile, Allar zate pakor tir gaar maze no foribólla, Allar foór dháke zon gorí tir maribo de dure zaibo. Allar zodi foór maze uçí forile, Allar foór gurat gile goi, théngor gujjat gile goi, ar honikkar gaar maze tir no foribo. E háiyo Allar zate pakor azabor tir, Allar zate pakor gozobor tir ól maribo de uá. Ínottú zodi basito mone hoó de óile, Allar zate pakor foót fora foribo, Allare dóra foribo, Allar zikir beci beci gora foribo, Allar zate pakor gulami gora foribo, Allar hukum ahkam beci mana foribo, manibar cómot nobir torikale mana foribo. Buzí faijjí né? Ene añáttu mone hoó de engori manile no óibo. Añí cóitane bout dhoilla gorí maincóre dórmo goraba. Hozorot Abdul Kadir Jilani rohmatullahi alai zongolor maze boiyóre bóle dinna murakaba gorér, zikir gorí gorí murakabat boicce de. Honna? Engori sók fagai saádde sairó dhákottú laitor foór óigiyoi, dú foór óigiyoi cúndor. Abdul Kadir Jilani rohmatullah hoóde, ki accorjo befar? Eçé keén endilla foór óigil gó? Sinta gorér. Etór maze cóitane bóle dhak mari hoóde, "Ó Abdul Kadir, onor ebadotor duara Allar zate pake onor mumor zibonor goto giyé din de maf gorí di diyé, sar mettu moot foijjonto onor guná hata no lekíbo, onottú zeén mone hoó en gorí faribá, onore fincin di félaiye, onottú ar ebadot gorá no foribó." Hotá buzí faijjó né hozane? Hozorot Abdul Kadir Jilani rohmatullah alaihi hoóde, ibá ki hotá hoilo, ibá illa kiyólla? Báiffe ekkána gorí Kuran Córif loi, Hádis Córif loi gór hanné saiye. Saádde no hár. Kurane Korimor maze Allah formadde, Allar nobire order goredde, "واعبد ربك حتى يأتيك اليقين." Ó añár Habib Muhammod sallallahu alaihi wasallam, onor hañsé zetokkal moot no aiyé, etokkal Allar gulami gorát táa foribó. Elasse nobi, "ليغفر لك الله تعالى ما تقدم من ذنبك وما تأخر." Ze nobir agor guná, foror guná, beggún Allar zate pake maf gorí diyé. Hé nobittú zodi moot aiyé fán Allar ebadot gorá foredde óile, añí Abdul Kadirore abbar fincin diyé hoóde, ibá ki cóitanor hotá no né na? La hawla wala quwwata illa billah, buijjó matro cóitan dada, ibá óilde cóitanor tir. Añárattú ettór maze nuar dua foitto aito mone no hoó, neçattú uiththó mone no hoó, golfo saitto mone no hoó, la hawla wala quwwata illa billah zette fori felaiyum, kolb de durbol ói giyé, íbar hukum ar no soler. Hotá buzí faron né? Cóitanore zette tir mari diyum, tarfore kolbottú bolaibo, tuáñre lariyóre Allar gór mosjidor maze aníbolla íbattún komota fawar ai zaibo. Hotá buzí faijjó né hozane? La hawla wala quwwata illa billah zette foijjé cóitane hoddúr daiyóre baade hoóde, "Ó Abdul Kadir, e nurani fán ibá dahái daháiyóre duniyair maze beci manúic ól gumra goijjé de asé. Tuáñre hoóde no faillám de, tuñí keén buzí failla? Tuáñttú elóm asé de hoóde tuáñre bout dine faillám de, elómor duara añár duhattú basi failla de." Héen hoiyóre ar Hozorot Abdul Kadir Jilani rohmatullah formadde, La hawla wala quwwata illa billah, ite arekbar cóitani goittó zuitta aiyér de né, añár elómor duara basi faijjí de no, Allah Rabbul Alaminor rohómote añáre basaiyé de, í basi faijjí de. Tóile Allaye rohómot goille gunáttu basibólla, Allaye rohómot goille sób kessú gorí fare de. Hétolla Allah taalar rohómot zodi cámile hal hoó, tarfore Kuran Córif ebong Hádis Córifor hotá iín boyan gorí fare de, iín mojlisot aái fare de, Allar rohómot óile, e Kuran Hádisor hotá fúni fare de, Allar rohómot óile, beggúnor moidde kiyór dorhar? Allar rohómotor dorhar. Hétolla ze honó tobkar manúic ólore Allar rohómotor baki bonibólla, Allar zate pake beggúnore toufik nosib formok. Hádis Córifor moidde jonabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, Buhári Córifor hádis, Hozorot Abdullah ibne Amr ibne As rodiyallahu taala anhu formadde, Abdullah ibne Amr bolte íba e dóronor uggwá sahabi. Allahu Akbar. Hozorot Abu Huraira rodiyallahu taala anhu formadde, Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sahabaye keramor bútore añí Abu Hurairar moto Allar nobir hádis beci zane de ar honó sahabi nai, cúdu matro ekzon asé, uggwá manúic asé, añáttu aró bec hádis zane de, íba honnúa? Abdullah ibne Amr rodiyallahu taala anhu. Abu Huraira rodiyallahu taala anhu aró bec zane de íba. Hoó de haron ki? Hoó de Abdullah ibne Amr rodiyallahu taala anhu lekí zainto, añí Abu Huraira lekí no zani, fúnta hotá kessú kessú forai zagói. Abdullah ibne Amre zedún fúne edún lekí fela de tolla, somoi somoi forai gile goi, abbar leká saiyóre yad gorí fele. Etolla híbaye añáttu aró bec zane de híndilla uggwá sahabi. Hozorot Abdullah ibne Amr rodiyallahu taala anhu íbaye rewayat gorédde, قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده. Ba baiththá hádis, Buhári Córifor hádis. Óde fakka fakki musolman óiba wa, onora musolman zará óiyon, fakka fakki óibolla mon de náki honó mote enten gorí toba gorí zaite mon. Fakka fakki musolman óite mon né? Namatoka. Forifurno bábe fakka fakki musolman zodi óite mone hoódde óile, furassam musolman zodi óite hoódde óile, héttor maze Poigambor sallallahu alaihi wasallam formadde óiba furassam musolman óibo de wa. Honnúa? Hoódde zibar háte théngor has karbaror dara, zibar zubanor beboháror dara, ar uggwá Allar bondaye hoctho no fa, oinno manúic ól beggún íbar dukkóttu basi zai fare. Elaiyó. Añí zubanor mazé baleg óileti, añár hotár dara honó ar zonor dil hóraf óiye né, añár has karbaror dara honó ar uggwá maincé hoctho faiyé né. Zodi añár hotár dara hoctho faiyé de ói táile, has karbaror dara hoctho faiyé de ói táile, Allar nobi Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor hoó mozin, forman mozin, añí furassam musolmanor listor maze uçí no fariyum. Hotá buzái faijjí né gom gorí? Hétolla añárattu zibon zabon goríbar somot de nizoré zodi fakka musolman banaite mone hoódde óile, añár solasol bana foribo. Añár dara kene arek báiye hoctho no fa, añár hotár dara kene hoctho no fa, añár háte théngor ze honó has karbaror lena denar dara ar uggwá Allar bonda zene añár hocthottún basi zai fare. Zodi basi táikki de óile, táile añí fakka musolman ói. Ela añár zibonor moidde añár gún añí hoi no fari né. Añí hozon loi borali goijjí, hozon loi munafiki goijjí, hozon loi misá hotá hoiyí, hozonore maijjí, hozonore damica gorí, thiañ kosob gorí hái felaiyí, keén keén gorí ar zonore duk diyí. Keén hoó? Híndilla zodi ói táile añí fakka musolman ói no fari. Hotá buzái faijjí né? Allahu Rabbul Alamine fottí musolmanore furafuri musolman, fakka musolman bonibolla Allah beggúnore toufik nosib formok.